Тӗп хулари Василий Чапаев ячӗллӗ музее ҫӗнӗ сӑн кӗртме пуҫларӗҫ. Ҫак кунсенче унта Чапаев музейне ҫӗнетер проектпа килӗшӳллӗн пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинчи тата граждан вӑрҫинчи техникӑпа паллаштарчӗҫ. Проект Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн гранчӗ пулӑшнипе пурнӑҫланать. Ку палӑртнӑ пысӑк ӗҫсен пуҫламӑш пайӗ ҫеҫ-ха. Музее ҫӗнетес тапхӑр 2021 ҫулччен пырӗ. Василий Чапаев Чӑваш Енрен тухнӑ паттӑр ҫар пуҫӗ. Унӑн ячӗ харсӑрлӑх, сатурлӑх тата хӑюлӑх тенипе пӗр килет. Шупашкарти Чапаев музейӗ вара Чӑваш Ен ҫыннисемшӗн те, республикӑна килекен пиншер хӑнашӑн та чи паллӑ вырӑнсенчен пӗри пулса тӑрать. Кунта илсе килсе вырнаҫтарнӑ ҫӗнӗ экспонатсем те музее малалла аталанма май параҫҫӗ. Акӑ Изотов Раскинӗ иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче ӑсталанӑ броневик автомобиль. Кун пекки тӗнчипе те урӑх ҫук. Ӑна пурӗ те пӗрре кӑна тунӑ иккен. Ҫак танксене пемелли тупӑ вара тӗрлӗ кинофильмсенче ӳкерӗннӗ. Ҫавӑнпа та ӑна пухӑннисем кино ҫӑлтӑрӗ теҫҫӗ. Кунтах пӗрремӗш тӗнче вӑрҫи вӑхӑтӗнчи Раҫҫей ҫар салтакӗн тумӗпе паллашма пулать. Германипе Австро-Венгри салтакӗсен ҫуллахи ҫар тумне те кӑтартса панӑ. Вӗсем пурте 1914 ҫулхи тӗслӗхсем. Планпа килӗшӳллӗн малалла музей ҫуртне тата Василий Чапаев ҫуралса ӳснӗ пӳртне реконструкци тумалла.